Mandanga malah samacam itu, den bilang Sutan Palembang, mandanga kato caro itu, berang ati malah bapak jo mande, lah nyo samai nak kanduangnyo. Kini co iko lah dek Sutan, tumpak di badan nak diri kito, kok si Buyuang si Amak Dunia, ndak patuik itu nyo jalan. Sajak ketek inyo digadangkan, aia susunyo baleh jo tubo, co itu badaso si Amak Dunia, tunangan Sutan nyo ambiak pulo nak ei. Jin tangkorong urang yuang indak basalah, kok aduang bapasan dahulunyo, tantu pasan inyo sampaikan. Kok ado bapasan bakeh mande, tantu baritonyo lapehkan. Inyo utang mambao pasan, itu bana katonyo kini. Den etong Sutan urang Palembang, kok lah co itu di mande dengan bapak, kok tak basalah kato mande, nan ambo lah ikuik sajo. Kini co iko di nde kanduang, ambo barangkek kini juo. Ambo caliak malah si Amak Dunia, ambo liek rami galanggangnyo, ambo caliak lapeh tangannyo, ambo rasoi bakeh kakinyo, baitu bana kato Sutan, nak tahu si Amak Dunia. Ari badarok darang siang, den bilang Sutan Palembang, lakek sarawa panjang panjuik, lakek baju nan guntiang kaliang, tateliang saluak di kapalonyo, takuakan saluak nan gadangnyo, lampok cik lalek di kaniangnyo. Nyo tando di Sutan urang Palembang, cik lalek kaniangnyo bana nan babayo, inyo mambantang tapi kaniang, baitu bana malah kini, itu nyo lampok jo saluaknyo, supayo lupo Amak Dunia. Co itu bana Sutan Palembang, den etong inyo pagi-pagi, nyo japuik kudo ka kandangnyo, nyo imbau ayam kinantannyo, sarato taji sabarumbuang, cukuik bakari 7 kelok, sarato pitih 3 ringgik, cukuik jo ameh tigo kaco. Awak manyabuang ka galanggang, disabuang biriang jo kinantan, ayam si Buyuang Amak Dunia, jak dahulu biriang kunani. Co itu bana malahnyo kini, indak den etong lamo bana, mananti lah Amak Dunia di galanggang, iko rarang antau lah diak kanduang. Nan alah lah pulang. Urang rantau diak alah lah pulang, itu bana kato Sutan Palembang, lah nyo racak kudo pagi-pagi, manduo katak lari kudonyo tuju galanggang rami. Galanggang lah rami siang malam, inyo ka kawin jo Puti Candai Aluih, malaki alu ka bapucuak, mananti lasuang baurek sajo. Kok lah putiah bisuak gagak nan itam, kok lah babaliak aia ilia mudiak, kok babuyun buah kayu lapuak, di sinan janji mangko sampai. Co itu bana katonyo kini, ndak guno dirantang lai, tumpak kapado Sutan urang Palembang. Alah lansuang inyo tu kini manuju jalan ka galanggang, lari kudo indak tabado di Lari kudo malah indak tabado, indaknyo agak lari kudo, den etong Sutan Palembang, maalun kudo kancang lari. Sadang untuang ka den alah, dek kudo kancang larinyo. Urang mancari dek tampang sajo, mancari tampang pasalisiahan, mancari jodoh lah ka bacakak, itu nan tujuan lah Sutan tadi. Mancari ratak andak pacah, uye-uye mamintak gatah, nan co itu Sutan Palembang, lari kudo indaknyo agak, tantang nan raminyo lari juo. Ado lai urang dilajang kudo, barang nan patah-patah juo, co itu bana malah kini, tatapi urang tak manyapo, ado satangah antaronyo, barang nan tahu di Sutan juo. Kok tak salah pandangan ambo, kok tak salah pandangan mato, mungkin urang rantau nan lah pulang, mungkin urang jauah nan lah tibo, itu lai kato urang tu kini, tapi nyo takuik mangabakan, takuik ka berang rajo siko. Co itu bana malahnyo kini, lah tibo Sutan di galanggang, sato tibo Sutan di galanggang, maalun sinan Sutan Palembang, inyo batanyo ka dubalang, ma dubalang nan barampek. Bari luruih malah ambo batanyo, bari bana badan barundiang, ma to rajo urang di siko nan ambo baniaik nak batamu, taniaik ka manyabuang ayam, co itu katonyo kini manyabuang salapeh ari patang. Si bonsu tak baradiak lai, si tuo tak bakakak lai, kini co iko malah di Sutan baru tibo, kok iyo ingin batamu rajo kami, kami japuik labiah dahulu. Kok itu jawab di dubalang, baniaik ambo mananti, capek pai yo dubalang, capek pulang, co itu bana katonyo kini, pai japuik rajo dubalang, katokan ambo nak mananti, urang jauah bana nan lah datang. Co itu bana malahnyo kini, sato tasabuik malah caro itu, barangkek malah dubalang tadi, nyo japuik Sutan malah kini, maalun Sutan malah kini, nan Sutan mananti di galanggang, indak tabado doh paneh ati, lambek bana Mak Dunia tibo. Lah tibo si Amak Dunia, bara hega si Amak Dunia, bara lo gulantiak jari, indak tabado doh gadang ati, indak tabado doh sanang ati, mancaliak lawan nan lah datang, batambah pulo pitih awak. Nan inyo malah si Amak Dunia, lah samo jo langgam urang si kapia, kok inyo datang tagak manyabuang, kok kalah pantang ka mambayia, kok manang suko manarimo. Co itu bana malah si Amak Dunia, salamo inyo jadi rajo, bakitab bulah di langan, badawat jo aia ludah, bakalam di ujuang kuku, baitu bana malah kini, sadangkan inyo Amak Dunia. Mambalahnyo sarik tampulu, indak mangarek samo panjang, indak manimbang samo barek, indak mangati samo ringan, baitu bana ka kejamnyo. Dima ka dapek dinyo hasilnyo, kalah bisanyo manangkan. Baitu bana si Ahmad Duni, barateliang kapalo liau, ndak tantu dinyo Sutan Palembang, ndak tampak dinyo Sutan nan tibo, baitu bana kini ari. Sato tibo malah si Ahmad Duni, ma Diang Dubalang nan barampek, ma to Sutan nan datang tu. Kok iyo Sutan dari jauah, ayo iko ko marajo, nan Sutan baru tibo tadi. Iyo Sutan nan baru datang, tanyo di Ahmad Duni, ayo rajo kecek Sutan Palembang, ambo nan baru datang bana. Co itu bana katonyo kini, batanyo si Ahmad Duni, kok iyo Sutan baru datang, di ma korong jo kampuang, di ma dusun jo nagari, asa Sutan di ma bana, kok korong jo kampuang ka ditanyo. Dek lamo bajalan o rajo, dek jauah rantau manguliliang, ndak jaleh korong jo kampuang doh lai. Karai Rajo Jinjiang lah boto, ka pulang baolah batu, lahienyo ambo anak siko, batinnyo dagang indak tantu, itu bana katonyo Sutan. Lagak badatak malah si Ahmad Duni, tapi nyo caliak tando-tando, kalau iyo Sutan Palembang, ciek lalek gadang di kaniangnyo. Indak inyo ko doh Sutan Palembang, iyo parawakan nan sarupo, kok kato memang sasuai, itu bana kato Mak Duni. Den etong bana jaleh-jaleh, tumpak kapado badan inyo, nan banamo Sutan Palembang, bakato ka Ahmad Duni, o danga di rajo urang di siko, o simakkan kato kini-kini, niaik ambo datang di kampuang. Niaik ambo datang dari nagari, sajauah iko pajalanan, taniaik kamari bana, ka pai manyabuang ayam, itu bana nan niaik ambo. Baa kini di Sutan siko, baa jawab di rajo siko, kok manyabuang ayam Sutan kandaan, itu nan kandak ambo bana, yo itu hobi badan diri. Sajak dahulu yang sampai kini, hobi bana maadu ayam, itu bana katonyo Sutan. Sawakatu dahulu Sutan Palembang ado di rumah, ambo hobi manyabuang juo. Co itu bana katonyo kini, manjawab Sutan Palembang kini, co iko lah di rajo, jadi kok Sutan urang Palembang kama kini painyo, manga kok inyo ngku tak di kampuang, itu tanyo Sutan ka Mak Duni. Indak kok dapek di Sutan sejarahnyo, nan banamo Sutan Palembang, anak tuanku Rajo Tuo, anak di Puti Linduang Bulan, kamanakan Sutan Rajo Bujang. Cucu tuanku malah Rajo Mambang, itu bana katonyo kini, urang mulia niniaknyo nan Rajo Mambang, tunangan Puti Candai Alui, anak di Puti Candai Ani. Nan inyo lai angko mandapek kaba, baso lah matinyo di tanah rantau, mati dibunuah saradadu, mati nan indak bakubuakan, matinyo di lauik lapeh. Co itu kato Ahmad Duni, manjawab Sutan Palembang, jadi kok itu kecek angku. Samanjak mati gaa Sutan Palembang, salamo itu angku jadi rajo. Iyo Sutan baru datang, sajak mati Sutan Palembang, kabak jo ambo lai nagari ko, ayahnyo ambo jajah sampai kini. Ayahnyo ambo jajah sampai kini, mandenyo malah lah jadi budak kami. Itu bana kato si Ahmad Duni. Nyo tahan atinyo di Sutan Palembang, samalakik manyabuang tibo. Itu bana katonyo kini. Kini Kito iko lah dirajo, indak paralu basejarah, tasabuik namo ande urang. Ndak paralu sejarah, rajo banyak bana, rancak tujuan ambo rajo lakukan, tujuan ambo ka nak manyabuang, ambo indak ka batanyo Sutan Palembang, mangalo itu rajo sejarahkan. Ambo manyabuang mukasuik ambo, ladani lah dirajo kini-kini. Kok kalah beko tarimo sajo, kok manang ambo tarimo pulo, itu bana katonyo Sutan. Tapikia malah pareman banyak, tapikia juaro tangah baleh, sabanyak iko urang nan datang, sabanyak iko Sutan nan tibo, salamo galanggang rami. Indak ado sasantiang iko, tak ado salancang kini, kalau mandanga kato-kato, kalau maliek parawakan, doman nan ilang lah diak kanduang. Oh, babaliaklah pulang. Roman nan ilang lah baliak pulang, itu bana katonyo kini, den etong bana jaleh-jaleh, sadang di Sutan malarang Palembang. Nyo caliak ayam maso itu, kalua biriang sikunani, nyo ambiak pulo di Sutan, kalua kinantan cuci. Sato kalua ayam kinantan, nyo caliak kinantan suci, maalun Sutan rang Palembang, nyo tapiak kinantan inyo indak tabado sanang ati. Sato bakukuak si kinantan, tasirok darah si Amak Dunie, saroman kinantan awak bana. Saroman kinantan awak bana, baitu bana malanyo kini, den etong bana jaleh-jaleh, ruponyo kinantan cuci sadang untuang ka dian alah, lah tapikia si Amak Dunie, raso-raso iyo, raso indak. Tapi indak ka mungkin sajo, indak lo mungkin urang rantau babaliak pulang, tak ka mungkin nan mati ka babaliak iduik, kalau inyo Sutan rang Palembang, tandonyo ado tapi kaniang tuan. Tandonyo ado tapi kaniang, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu, dicaliak-caliak jaleh-jaleh. Ruponyo molah dek si Amak Dunie, awak nan kurang picayo bana, tapi awak indak picayo, baso inyo baliak iduik, mungkin sarupo jo nan ilang, baitu bana kato rajo, den etong si Amak Dunie. Indak cameh lo awak di ayam ko, ayam ko banyak nan saroman, kukuaknyo banyak nan sarupo, itu bana katonyo kini. Urang ko banyak nan sarupo pulo, itu bana katonyo kini. Kok inyo Sutan rang Palembang, tantu ado ciek lalek gadang di kaniangnyo, co itu bana katonyo kini. Kok ado dinyo kinantan, di awak kok lai pulo. Caitu bana malanyo kini, sato tasabuik malah kini, talatak ayam samo ayam, bakato sinan malah rajo kini, danga di Sutan baru datang, sakancang itu ati ang pai manyabuang, lai bara banyak ang bao piti. Kok piti malah ka rajo tanyo, dek jauah ambo bajalan, lah banyak kepiang tabalanjoan, tingga piti 3 ringgik sajo, pasang sakali indak ka maulang taruih, piti ko ado 3 ringgik. 3 ringgik kito bataruah, tasabuik taruah 3 ringgik, indak angko mandapek kaba, baso ambo dalam batunangan, tunangan Sutan Palembang nan lah mati tu, kini tunangan ambo nan banamo si Candai Alui. 3 ringgik kini ang ka bataruah, kok manang bana lah ambo, ka guno piti 3 ringgik, sampai bana pambali baju, jo salendang ka ambo bali, sampai bana bali salendang, kain jo alo ka ambo bali. Kok 3 ringgik kepiang nan ado, babaliak lah pulang kini-kini, barangkeklah siang-siang, ko itu bana kato si Amak Duni. Indak ang tahu di badan ambo, baso ambo urang tabilang kayo, kekayaan putiah linduang bulan, ambo ambiak abih saluruahnyo, kunci gudangnyo lah di ambo, co itu bana inyo kini batambah berang Sutan tadi. Batambah berang Sutan dalam ati, di muko indak kaliatan, nan timun bungkuak dalam padi, cuko di dalam pabuasan, bia ka mamutuih dalam ati, di muko indak kaliatan. Co itu bana malah Sutan Palembang, dan etong Sutan tu kini mandanga kato caro itu, dangakan bana lai di rajo tu, bara tu taruah ayam kito, kok taruah ayam nan kang sabuik, ambo bapiti banyak bana. Karano ayam kito ka manyabuang, indak si bonsu doh lai ka baradiak, si tuo malah indak doh lai ka bakakak, sabuang salapeh ari patang, kini co iko diang Sutan. Kok iyo ka manyabuang sajo ako, indak ka batanak doh lai duo kali, ambo suruah dubalang ambo, sutungkuikkan gudang nan ketek, suteliangkan gudang nan gadang, diambiak ringgik jo rupiah, tasabuik samacam itu, ati Sutan batambah berang. Di ma lo atinyo tak ka berang, di ma lo Sutan tak ka bangih, kekayaan ayahnyo ka diabihkan, piti mandehnyo ka ditandehkan, itu bana ati mangko berang, manggigik lidah raso ati. Bia ditahan malah sajam kini, lah nyo tungkuikkan gudang nan ketek, nyo teliangkan gudang nan gadang, badarau ringgik jo rupiah, satenggi tagak ringgik jo rupiah, talatak kini di galanggang, kini co iko lah di rajo, kok itu banyak kepiang rajo. Balun suai jo taruah ayam ambo, nyo ambiak malah barang di Sutan, nyo ambiak ameh nan tigo kaco urai, nyo latakkan di ateh meja, mambayang sampai ka awang-awang, maopong sampai ka langik. Tapacak paluah si Amak Duni, jo alah taruah ka ditompin, mintak tolong ka anak buah, disamun piti tangah pasa, taniayo urang bajaga limpiang, lah jaleh untuak mancari makan, anak baranam nyo gadangkan, pitinyo disamun juo. Manangih urang tangah pasa, sinan bakato Sutan Palembang, urang mudo nan jadi rajo, eh rajo nan urang bagak, urang tanamo di nagari, jan sampai rajo caro kini, kok kini rajo ambo pandangi. Kalau di kampuang kami rajo samacam iko, gala rajo malah batuka sajo, apo lai gala ka ambo bari, kalau rajo samacam itu, lai tantu dek rajo gala batuka, gala kini kami tukari, rajo bagala Rajo Aniayo. Lah banyak urang taniayo, rakyat rajo lah taniayo, Lai tantu di rajo kini, kalau kito jadi pamimpin, nan ka dipimpin dijagoi, baitu bana katonyo kini, kini inyo nan diniayo. Indak pandai rajo jadi rajo, manga kok jadi rajo juo, balun baju kodo nan balakekkan, baitu bana katonyo kini, balun patuik gaa si Buyuang jadi rajo, itu bana kato Sutan Palembang. Lah agak berang si Amaiduni, rajo lah jaleh rajo juo, awak lah jaleh jadi rajo, barani rang datang malalui, baitu bana samaso itu, tapi sabuang mungkin ka bajadi. Kini co iko molah di rajo, karano rajo molah kok iyo batunangan, batunangan jo Candai Aluih, tunangan Sutan Palembang nan mati di rantau, kecek urang paja tu rancak bana. Karano kito ka manyabuang nan kasaedaran bulan jo bintang, sagagatan aua jo punago, aua rampak punago rimbun. Kok iyo kito ka manyabuang, nan ka ganti molah jodohnyo taruih. Nan sasuai imbangan taruih aia mambo, japuiklah puti bungo satangkai, baitu bana katonyo kini, japuik bana jaleh-jalehkan, jalehkan di adapan ambo nan banamo si Candai Aluih. Satangkai bungo pandangan urang, itu bana katonyo kini, itu idaman mudo-mudo, satangkai bungo di kabun, nan banamo si Candai Aluih, adokkan ka galanggang rami. Co itu kato Sutan Palembang, itu satangkai idaman kawan, kini dapek di rajo siko, kok iyo rancak bana kecek urang, cubo sasikan ka nan rami, nan banamo si Candai Aluih, anak di Puti Candai Ani. Cubo latakkan molah di siko, kito nak samo ka maliek, kok kalah beko aia mambo, ambiak di rajo taruih ambo, elo di rajo puti tu molah elok-elok, ambiak bana tunangan rajo. Tatapi kok kalah ayam rajo, taruih ambo lah ka ambo simpan, tunangan rajo ambo ambiak, baa tu kini lah di rajo. Olai sasuai. Mandanga kato caro itu, indak guno dirantang lamo, tumpak kapado molah inyo kini, nan banamo molah si Amaduni. Diimbau sakali si Dubalang, barangkek adiak kini-kini, pajapuik Puti Candai Aluih. Bungo satangkai diak dalam kabun, pamainan anak mudo-mudo, iyolah inyo Puti Candai Aluih, anak di Puti Candai Ani, kito manyabuang kini juo. Lah taruih molah inyo Dubalang manjapuik Puti Candai Aluih, indak tangguang sanang ati Dubalang mancaliak Puti Candai Aluih. Samanjak Sutan Palembang pai marantau, tak ado awak basuo doh lai. Indak ado doh lai awak basuo, tak dapek batamu muko. Amaduni baitu pulo, salamo awak batunangan, ndak batamu doh lai jo Candai Aluih. Awak bajanji bajawab tantangan, salamo badan batunangan, sabalun putiah gagak itam, balun babaliak aia iliak, balun babuah kayu lapuak, balun dapek batamu muko. Co itu lamo batunangan, sabalun alu bapucuak, sabalun lasuang baurek, balun bisa batamu muko, ndak dapek naiak ka rumahnyo, kok naiak rajo ka rumah, lah putuih sajo batunangan. Kini kasompatan dapek batamu, untuang bana urang mudo ko mangandakkan, baso inyo ka taruah ayam, itu bana katonyo rajo, iyo untuang urang mudo datang.